Yesaya bab 1. Penglihatan tentang Yehuda dan Yerusalem yang disaksikan Yesaya anak Amos pada zaman pemerintahan Uzia, Yotam, Ahaz dan Hizkia, raja-raja Yehuda. Dengarlah, wahai langit, dan perhatikanlah, wahai bumi, karena Tuhan berfirman, Aku telah membesarkan anak-anak dan mengasuh mereka, tetapi mereka menderhaka terhadap aku. Lembu mengenal pemiliknya dan keldai mengenal tuan pemilik kandangnya, tetapi Israel tidak tahu, umatku tidak faham. Wahai bangsa yang berdosa, umat yang syarat dengan kesalahan, keturunan yang berbuat jahat, anak-anak yang telah runtuh akhlak, mereka meninggalkan Tuhan, menista yang maha suci, Allah Israel, dan berpaling membelakangi Dia. Mengapa kamu mahu dipalu lagi? Mengapa kamu terus memberontak? Seluruh kepala sakit dan sudah sebegitu jerih seluruh hatimu. Dari telapak kaki sampai kepala tidak ada yang sihat, hanya luka, bilur dan cedera baru yang belum diurut, belum dibalut, dan belum diobati dengan minyak. Negerimu menjadi sunyi sepi, kota-kotamu terbakar hangus, tanahmu dimakan habis orang asing di hadapan matamu. Sunyi sepi seperti ditunggang balikan oleh orang asing. Putri Sion ditinggalkan seperti pondok di kebun anggur, seperti gubuk di kebun mentimun, dan seperti kota yang terkepung. Jika Tuhan alam semesta tidak meninggalkan beberapa orang yang terselamat bagi kita, tentu kita sudah menjadi seperti Sodom dan tentu kita seperti Gomora. Dengarlah firman Tuhan, wahai para pemimpin Sodom. Perhatikanlah hukum Allah kita, wahai penduduk Gomora. Apakah artinya bagiku korban sembelihanmu yang banyak itu? Demikianlah firman Tuhan. Aku jemu dengan korban bakaran berupa domba jantan dan lemak daripada ternakan yang tambun. Aku tidak berkenan kepada darah lembu, domba dan kambing jantan. Apabila kamu datang menghadap hadiratku, siapakah yang menuntut hal itu daripadamu, sehingga kamu menginjak-injak halaman rumahku? Jangan lagi membawa persembahan yang sia-sia. Dupamu itu keji bagiku. Begitu pula perayaan bulan baru, hari Sabat, dan penghimpunan jemaahmu. Aku tidak mahu terus melihat perayaanmu yang bergelumang dengan dosa itu. Hatiku membenci perayaan bulan-bulan baru dan hari-hari perayaanmu. Semua itu menyusahkan bagiku. Aku tidak boleh bersabar lagi. Apabila kamu menadahkan tanganmu untuk berdoa, aku akan mengalihkan pandanganku daripadamu. Bahkan sekalipun kamu menggandakan doamu, aku tidak mahu mendengar. Tanganmu berlumuran darah. Basuhlah, bersihkanlah dirimu. Jauhkanlah perbuatanmu yang jahat daripada pandanganku. Berhentilah berbuat jahat, belajarlah berbuat baik. Tuntutlah keadilan, tegurlah orang yang zalim. Belalah hak anak-anak yatim, perjuangkanlah hak-hak balu. Marilah kita berperkara. Demikianlah firman Tuhan. Sekalipun dosa-dosamu seperti kain merah tua, semuanya akan menjadi putih seperti salji. Sekalipun merah seperti kesumba, semuanya akan menjadi seperti bulu domba. Jika kamu ikhlas dan taat, kamu akan memakan hasil yang baik dari negeri ini. Tetapi jika kamu menolak dan menderhaka, kamu akan dimakan habis oleh pedang. Sungguh, Tuhan sendiri telah berfirman, betapa kota yang dahulu setia telah menjadi sundal. Dahulu penuh keadilan, perbenaran tinggal di dalamnya, tetapi sekarang menjadi tempat pembunuh. Perakmu telah berubah menjadi kotoran perak, anggurmu bercampur air. Para penguasamu ialah pemberontak dan sahabat para pencuri. Semuanya mencintai rasuah dan mengejar-ngejar ganjaran. Mereka tidak membela hak anak-anak yatim, dan perkara balu tidak sampai kepada mereka. Oleh sebab itu, demikianlah firman Tuhan, Tuhan alam semesta, yang Maha Kuasa, Allah Israel.
Aku akan melampiaskan dendamku kepada seteruku dan melakukan pembalasan terhadap musuhku. Aku akan bertindak melawan engkau. Aku akan membersihkan kotoran perakmu dengan garam abu dan menyingkirkan segala timahmu. Aku akan mengembalikan para hakimmu seperti dahulu dan para penasihatmu seperti semula. Setelah itu, engkau akan disebut kota yang benar, kota yang setia. Sion akan ditebus dengan keadilan, dan para umatnya yang bertaubat dengan perbenaran. Tetapi kalangan yang mungkar dan yang berdosa akan dihancurkan bersama-sama, dan kalangan yang meninggalkan Tuhan akan musnah. Sesungguhnya, kamu akan malu karena pokok ok yang kamu inginkan. Kamu akan mendapat celah karena taman-taman berhala yang kamu pilih. Karena kamu akan menjadi seperti pokok ok yang layu daunnya, dan seperti taman yang tidak berair. Yang kuat akan menjadi seperti helaian rami, sedangkan hasil kerjanya seperti bunga api. Kedua-duanya akan terbakar bersama-sama tanpa ada yang dapat memadamkannya. Yesaya bab 2. Firman yang dinyatakan kepada Yesaya anak Amos tentang Yehuda dan Yerusalem. Pada hari-hari terakhir, gunung tempat bait Tuhan akan ditegakkan sebagai puncak semua gunung dan akan ditinggikan melebihi bukit-bukit. Semua bangsa akan berduyun-duyun ke sana. Banyak suku akan datang dan berkata, "Mari, kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Allah Yakub. Dia akan mengajar jalan-jalannya kepada kita, sehingga kita dapat melangkah di jalan-jalannya." Sememangnya, hukum akan keluar dari Sion, dan firman Tuhan dari Yerusalem. Dia akan menjadi hakim antara bangsa-bangsa, dan akan memutuskan perkara bagi banyak suku bangsa. Mereka akan menempa pedang mereka menjadi mata bajak, dan tombak mereka menjadi pisau pemangkas. Bangsa tidak akan lagi mengangkat pedang terhadap bangsa, dan mereka tidak akan lagi belajar berperang. Wahai keturunan kaum Yakub, mari kita berjalan dalam cahaya Tuhan. Sungguh, engkau telah meninggalkan umatmu, keturunan kaum Yakub, karena mereka dipenuhi tahyul dari timur. Mereka menjadi peramal seperti orang Filistin, dan berjabat tangan dengan orang kafir. Negeri mereka penuh perak dan emas, dan harta mereka tidak habis-habis. Negeri mereka penuh dengan kuda, rata mereka tidak habis-habis. Negeri mereka penuh berhala, mereka sujud menyembah hasil buatan tangan sendiri, barang yang dibuat oleh jari-jari sendiri. Maka manusia hina ditundukkan, dan orang mulia direndahkan. Jangan mengampuni mereka. Masuklah ke celah-celah batu pejal, dan bersembunyilah di bawah tanah daripada kedahsyatan Tuhan dan semarak keagungannya. Manusia yang sombong akan direndahkan, dan orang yang angkuh akan ditundukkan. Hanya Tuhan sahaja yang akan ditinggikan pada hari itu. Sungguh, Tuhan alam semesta menetapkan satu hari pembalasan bagi semua orang yang sombong dan bongkak, bagi semua orang yang meninggikan diri, supaya mereka direndahkan. Bagi semua pokok aras di Lebanon yang tinggi dan menjulang, bagi semua pokok ok di Basan, bagi semua gunung yang tinggi, bagi semua bukit yang menjulang, bagi semua menara yang tinggi, bagi semua tembok yang berkubu, bagi semua kapal Tarsis, dan bagi semua kapal yang indah. Manusia yang sombong akan ditundukkan, dan orang yang bongkak akan direndahkan. Hanya Tuhan sahaja yang akan ditinggikan pada hari itu, sedangkan berhala-berhala akan hilang sama sekali. Orang akan masuk ke dalam gua-gua di batu pejal, dan ke dalam lubang-lubang di bawah tanah, menghindari kemurkaan Tuhan dan semarak keagungannya apabila dia bangkit menggemparkan bumi. Pada hari itu, manusia akan melemparkan berhala perak dan berhala emas yang dibuat mereka untuk disembah kepada tikus mondok dan kelawar. Orang akan masuk ke dalam rongga-rongga di batu pejal dan ke dalam celah-celah di bukit batu, menghindari kedahsyatan Tuhan dan semarak keagungannya apabila dia bangkit menggemparkan bumi.
Berhentilah meletakkan kehebatan kepada manusia, sebab manusia sekadar hembusan nafas. Apa sesungguhnya nilainya? Yesaya bab 3. Sesungguhnya Tuhan Allah alam semesta akan menyingkirkan dari Yerusalem dan dari Yehuda baik penunjang maupun penopang, yaitu semua bekalan makanan dan air, kesatria dan pejuang, pengadil dan nabi, penenung dan tua-tua, pemimpin pasukan 50 dan orang terhormat, penasihat dan tukang-tukang yang pandai, serta ahli mantera. Aku akan mengangkat para pemuda biasa menjadi pemimpin mereka, dan anak-anak yang tidak mantap akan berkuasa atas mereka. Bangsa itu akan saling menindas, seorang terhadap seorang, satu terhadap yang lain. Anak-anak akan berlaku kurang ajar terhadap orang tua, dan orang hina menentang orang mulia. Sesungguhnya, seseorang akan memegang saudaranya di rumah ayahnya dan berkata, "Engkau masih punya pakaian, jadilah pemimpin kami. Biarlah reruntuhan ini di bawah kuasamu." Tetapi pada waktu itu dia akan berseru demikian, "Aku tidak mau menjadi penolong. Di rumahku tidak ada roti dan tidak ada pakaian. Jangan angkat aku jadi pemimpin bangsa." Sungguh, Yerusalem telah tersandung dan Yehuda telah jatuh, kerana percakapan serta perbuatan mereka menentang Tuhan, menderhaka terhadap hadiratnya yang mulia. Air muka mereka menjadi saksi bagi mereka. Mereka mempamerkan dosa-dosa mereka seperti Sodom, bukannya menyembunyikannya. Malangnya orang itu, kerana mereka mendatangkan malapetaka kepada diri mereka sendiri. Katakanlah kepada orang benar bahwa keadaan mereka akan baik, kerana mereka akan menikmati hasil pekerjaan mereka. Malangnya orang fasik, malapetaka akan menimpa mereka, kerana perbuatan mereka akan dibalas kepada mereka sendiri. Umatku ditindas oleh anak-anak, dan perempuan-perempuan berkuasa atas mereka. Wahai umatku, para pemimpinmu yang membawa penyesatan, mereka mengelirukan arah tujuanmu. Tuhan mengambil tempat untuk menuntut dan berdiri untuk menghakimi suku-suku bangsa. Tuhan datang untuk berperkara dengan para tua-tua dan para penguasa umatnya. Kamulah yang memusnahkan kebun anggur itu. Rampasan daripada orang miskin ada di rumahmu. Apa maksudmu? Meremukkan umatku dan menggilas muka orang miskin. Demikianlah firman Tuhan, Allah alam semesta. Tuhan berfirman, Atas sebab puteri-puteri Sion sombong, berjalan dengan leher dijenjangkan sambil bermain mata, berjalan dengan langkah dibuat-buat sambil membunyikan kerincing kaki mereka, maka Tuhan akan membuat ubun-ubun putri Sion berkudis, dan Tuhan akan menyingkapkan aurat mereka. Pada hari itu, Tuhan akan menyingkirkan perhiasan-perhiasan mereka, yaitu gelang kaki, ikat kepala, kalung bulan-bulanan, anting-anting, gelang tangan, kerudung, perhiasan kepala, rantai perhiasan kaki, ikat pinggang, kotak minyak wangi, azimat, cincin, anting-anting hidung, pakaian pesta, jubah, selendang, tas tangan, cermin, pakaian linen, serban dan cadar. Maka akan ada bau busuk sebagai ganti rempah-rempah harum, seutas tali sebagai ganti ikat pinggang, kepala gondol sebagai ganti rambut yang terbentuk rapi, kain kabung sebagai ganti jubah mahal, dan luka bakar sebagai ganti kecantikan. Kaum lelakimu akan tewas oleh pedang, dan para kesatriamu gugur dalam peperangan. Pintu-pintu gerbang Sion akan mengeluh serta berkabung, dan dalam kehampaan ia akan duduk di tanah. Yesaya bab 4. Pada waktu itu, 7 orang perempuan akan memegang seorang lelaki sambil berkata, "Kami akan menanggung makanan kami sendiri dan menyediakan pakaian kami sendiri. Hanya izinkanlah kami menggunakan namamu. Hapuskanlah aib kami." Pada waktu itu, tunas yang ditumbuhkan Tuhan akan menjadi indah dan mulia.
serta hasil tanah akan menjadi kebanggaan serta kehormatan bagi orang Israel yang terselamat. Orang yang tersisa di Sion dan yang tertinggal di Yerusalem akan disebut suci, yaitu semua orang yang tercatat antara mereka yang hidup di Yerusalem. Hal itu terjadi apabila Tuhan membasuh kekotoran putri-putri Sion dan membersihkan segala noda darah dari tengah-tengah Yerusalem dengan roh penghukum dan roh pembakar. Di atas seluruh tempat di Gunung Sion dan di atas orangnya yang berjemaah, Tuhan akan menciptakan awan serta asap pada siang hari dan cahaya api yang menyala pada malam hari. Sungguh, di atas semua itu, kemuliaan akan menjadi suatu tudung dan suatu pondok sebagai tempat bernaung daripada panas terik siang, sebagai tempat berlindung dan sebagai tempat berteduh daripada angin ribut serta hujan.